di hita saluhunna amanami nanami anggi pinaribot namo sepuluh selamat hari Minggu horas madihita jalahatan di debata namar saringar di tongat-tongat tai mana tersurat di buku Matius bidu 25 mamuka sian ayat 30 sada satu ayat 40 laos tajahama margati sori alaidung roh anak nijol mai marhasangapon rabdohot saluhut suru-suruanna udulan nama disiha bangsana hasangapon naik jadi pajong-jongon nama boru-boru itu siamunna alai anggot tunggali tu hapirangna ai nama le doau dilihok kamu doau mangan nama uas doau dilihok kamu doau minum naburo doau gabe dijakon hamu doau dungi dohonon yaka partigorima mangalusi Tuhan na diga kuidahami homale gabe huleo kami homangan manang mauas gabe huleo kami hominu na diga kuidahami homar sahit manang tarhurung gabe hudulo hami hom dungi dohonon nama tu akan na dihapirang na lao mahamusia jolokon hamu akan na binuraan tu api saleleng nileleng na binature di si polisi dohot diaka suru-suruan na naburo doa udang dijako kamu au namar sakot bulung doa udang diparulosi hamu au namar sahi doa natar hurung doa dang di dulu hamu au dungi dohonon nama mangalusi nasida situtudo nahudokot tuhamu dinaso niat toamuna sahalak siat akan amet meton sadok audo naso niat toamuna disi olat nima sahatna sadarion akamanginang parningotan diakan amate paingotok kita bahwa sudiru jolma mate jalaboy dohonotna bahwa peristiwa kematian adalah bahagian dari misterius hidup bahagian dari misteri hidup adong do jolma marsahi sahih tang marna mate adong do jolma tangau sahih nagia mate jala disi tongdo gadisi paingoti dihita asam molo malo manang marbisuk pohita majaga hahi masota mar masker manusia tangan manusia madadang alainang dohonota bahwa molonunga makatai hamatea dang adong nabui majuai adong dozol mamadok wasa mate mana herakinata naguguam marisam naguguam minum tua kajiro babai mate iro iutanami onggo dana obak bulan do murah mate rotong taksanga minum tua taksanga marisa mate jadi bahwa kematian itu benar-benar misterius dan adong mambotoi adigar roh jalapar minggu tahun dang nanaing laho manaringoti manang manungguli hinalungun ni rohatta diaka si solhota nang sumolomodi alena rumikot hata jami taon ima tuhita bahwa hita pe
mate do. Ahape pangkata, ahape statusta, bohape pogosta, bohape morata, bisa datiki rap dian lang kilo do gurida bohito. Dangala na moray mana gabi jago kilo nga pung mate. Ala na bogo si mana mate saya maholag gemo situ si. Dang boy manang saya maholag lano tu si basa holag lano ay pogo si mana tidak. Saruba do sudi. Hola batang ni nama teido ra boy di tuhor narga boy no marga hiyan adong do inalaw songoni alay anggo parsugana rak. Segala sesuatu sakit pahit suka duka dalam selama kita hidup semua akan tinggal. Dung mate hita dang adong na tinggal. Dak kolam mantam mu na boso bulung na tinggal. Sudero tinggal. Jadi mula dong di Facebook na terakhir adong berkembang sada video apa viral adong namate lau si tanong mado imana sada sepeda motor Supra dohok kipas sada tang binoto rupani lau mate mana ya lau mate na mabuang asaong dela-dela kumano ko pumoro memang ulu kiri sa kondaku bantongo tanong mo mado Supra kitang binoto alera ko mo totok kamu baru ibamu sekipas main nenda hubigi panas do itu orubah alatan merah jadi ba perlu kipas main natu dia dulu kono nada binoto nih. Kematian itu bisa menjemput siapa saja. Maka di awal khotbah ini saya katakan, kalaupun kita saat ini bernafas Bapak Ibu Saudara, setiap nafasmu itu sedang mengingatkan bahwa Anda, saya, kita semua one day kita akan finish dari dunia ini. Molo di jahon nak kinga kaguar-guar na mate. Tarino mahamu tutua kay nang akamang. Dingot tabu si solhokmu. Alay dak say holani. Ngaboy di baya ko kamu nay ngamangin nang. Tahun ni 5 tahun naik, 10 tahun naik, 20 tahun naik. Guar hudo guar mu be. Jahaonon na do di son. Pabuan naong bitok pita semua. Aladino bisa sehari-hari. Bisa mengulu, bisa kipas, bisa dilehon di batakan sang ni hari. Tapak kemai, asam molo tung mati pehita. Jangan sekali-sekali kita mati di tangan setan. Alai mati mah di bagasak kaporsial. Jadi isere huta onggo jol mason ala sejuga tamat tahun sudema jol mamakasuguhon. Torus holan nama ngototoi, holan nama nako, holan nama jahati. Sugo maruhan nasa hutai matua may mana nga adong bifirasak ni mana na yung mati idok matulong asa huta asima zurohamu mamerengao mati na maaw hey sadap ko bargabus daw masak law mati o margay-gay na di masububuhan molo mati aw agkamangin ang tolong majo paturehamu aw dingga be kamu bataku dangolo hami ay saliling ngulum hoy namar dosay do karizon songono do kamanginan molo di paturehamu aw itano pamuding gan ditoru ni jabon adong dosa da berangkas di si adong do isi mas onom 1/2 kilo dung mate aw do di patarohamu tu kuburan melalui kepala kampung buka hamu may jala bagi-bagi hamu mabigi masyonom 1/2 kilo bato tu maramo marong asauta marpu kita lo mati na bayan alo isi daw arong mas na onom 1/2 kilo bagi-bagi on tadi dong mati mana pas madapok mati kina mati matutua matai dah mati mak ba dungi taruhom matu dian dipimpin kepala kampung mah jadi ditonan ni sinahinan arong do mas ditoru ni jabon ni pas ditoru ni tangga ni balatuhi arong go isi berangkas tabuka mak buka pas dabo do di sisa da berangkas Roma kapung buka hamu mah berangkasi dung dibuka adong mah di sisa da surat aha di surat jahahom mak nena kapaka kapungi Roma mata na mabukon di jahama om may sini suraton horas ma amang inang mauliate ma di hamu sude on nama gabus suna berbudi kamu mah desa tu nama te mana to kita kan disimulis ya enggak jadi mau mate pehita
di tangan ni Yesus made behita di tangan ni Tuhan taima ima pangidoan ni turbuhon satu kikian dongol tau omma ne opungon kurasa nga marumur siya pulo opungon hampir berarti 26 main-main hampir siya pulo mau opungon no ay mereka musuh hibas do be opungon ale suku kamu mah di ngotodo hopung tiki anak boru pingon nih suku kamu mah ayo pung duli sinuaing do manopoto terus gurakin na mutul artina na hera na tuari do be dia do be hera na tau sada do be habenu ngamar puluh-puluh tahun hidup ini terlalu singkat dan yang paling hebat adalah dan boy jolma manot Tuhan umurna sedia gajang ayang boy hita manot Tuhan umurta sedia gajang tang laku be hatang ede batang tang laku be jami taon jala boy do gabe marlomo hita di hasianganon ay boy hita mangatur goluta neng 50 tahun tau boy neng 60 tahun boy tidak bisa alana boha peristiwa kematian ni jolma hat mutlak ni debatai akamanginang dangala dungro si koronceson ima koronaon uben naga ditaringo dinamate di san jauh sebelum koronces datang corona ngago jolma mate ala mewabah ala viruson ini jauh lebih menakutkan dia mah dohono sona hodo koni natuari isi hatar adong do namasa di sini naing di pataropung nama melodak salah pahopuna natulun ilo kan naing di pataro mak hoe ni do pahopuna siap perjamuan alai opung na do pahopuna natului mate rote opung na ito mate mahalai natulu isi mama nagami dah jalaboy do songoni nang tuhita masa melodung di dok debata sipul ma pardalanan di ngolutta ala di paha dia sari-hari roh hamatiani di siamun di debata sari-hari roh ajal menjemput kita Yesus akan mengatakan selamat datang di surga kekal selamanya adong tolu naneku pasahat siat jami tahun di tonga-tonga tanah barzolo Yesus roh manirang na porsea do pardosa diturpuhi mas setakas do dung roda ni jolmai di bagasak hasangaponna disirang mak porti biocol mai so panirang di parmahan biru-biru boru-boru tu siamun biru-biru tunggal tu hampirang dangadong alternatif ketiga molongasanga roh Yesus tu porti bio surga do dihom manang api naroko titik no compromises tidak ada kompromi di sana au buharu padi do honota tuturo nian dakurupi dong aku ali burjudo markamis tangaci tanggo di tonga-tonga tangaci peanggo boy sona holani taru namar Tuhanon au Tuhan marzabitai dau tiap hari minggu wah tak saya holani masuk api naroko belum masuk padita tu api naroko babuhan man wae ngati kalau main ke situ tuh tenang ai padita tapi ngeju lu so mang magone tak saya molo disirang hita disirang aka berdosa disirang aka porsea dan adong kompromi di sini dan saya do honota hubai do taruku ingat hata di Tuhan Yesus na boy burjudo Tuhan marzabita burjudo maguru bijolma burjudo tu satu sot daku dandaho laho bonis itu juga bisa terjadi alami keputusan di mata mau apa untuk saudara mau surga kah mau neraka saat ini kita sedang diperkenalkan dalam satu bentuk keimanan kita kepada Kristus disirang inang mulai sirang do HP sada tu siamus sada tu HP irang boy do HP holak ko inang tu surga opung doli daw boy do opung doli tu surga hodaw boy do hamuna dua manginang tu surga pinopar mudang arong masuk nang usada boy do pinopar masuk tu surga nato rasta nang masuk nang usada alaniaha tung takasto bahwa disirang debata doi no compromises di Lukas 10 ayat 34 dosa terusna ahli dok Tuhan Yesus nasa bodoma pe
sada reja konon sada tulakon. Narak maduda maropuan sada reja konon sada tulakon. Narak marsuan di hauma sada reja konon sada tulakon. Jadi amak akaina hubbe biar amat tabu hamar dang minggu sadario. Hubbe biar imu sonon. Bang, imu suti mana minum betul ya. Bang imu. Napa deh? Nah, kayaknya bunda tidak begitu suka cerita lah. Kalau cuman bunda yang masuk ke surga, harus dua-duanya kita kandai. Boha, mudah-mudahan nanti. Artinya, bahasa liling adong kesempatan, tentu ala songono do cara ni debata diharoronai dungro Yesus disirang do jolma pardosa do hotakana porseda sotung dando amataku sungguh li jalatung ihomma bah sotung dando hotakayana koku sungguh lima ajar-ajari ma sabar mahamu au boha di dia ruas mulai kamar halado sabar mahamu sungguh lihamu ma au boha sotung daktu siamun nasi alaya kamanginang molo dang adong disi kompromi dang adong boina tapaturu taruta au boharu manitu aminaroko batu hatang boy atau minaroko wasa kurzuro mar piliatao dang asayo ni dang sirangon na manang dang benon na hato tuan na pendek doh na tibo tidak na birong doh na birokiat tidak na mora doh na bogos tidak na gateng doh sirobalang tidak tapi yang pasti pardosa doho manang na porsea. Napa dua ho diturpuk tau masai takas. Upah kehidupan. Upah ni halu jaut ta saleleng mangolu naik pardosa dohot na porsea sama-sama diberikan secara akurat. Aka pardosa ahama uhuman na disi haberniton saleleng-lelengna penderitaan selama-lamanya. Akana porsea aha upana rapma manean harazauli idohatani Yesus masuk mahamutia kamu maharazauni naun pinatu bajala pinarade sian hawa ojak ni tanoon mereka akan bahagia selamanya alaya kabar dosai tangis masa lilik jilau roh aku songonon dia pinarok kuira bakai nang akaman hero mutu kolo tulang kama mau maju hero mutu kolo bayak kama dia pinarok kui tukolo seliling-liling amaha ada binong ngiri sih kan saya ubatan binang ulabatan namanya juga penderitaan selama-lamanya gitu jadi haru hitau nacik butuh hatta alamanak kopi nasa durian bayak kamu mah dia pinarokoi aci butuhana seliling-liling nah jalan ang boy dohonok patuhuan lang medao dang boy dohonok ubatan medao tapi sebaliknya ketika kita berada di sebelah kanan Tuhan Yesus, kita akan masuk dalam kebahagiaan selama-lamanya. Tutudoi, nuaing marukil dohamu ita, marukil dohita kamangin angjala huma susah, aborhat akasikola, nuaing marukil dohita, lahu mangajwa kapar di jabuta, nuaing marukil dohita bohama samartimus daburta, jala asaunang mailah itu tohbar jabu, ala yang kudus rukui. Molo di bagasan ni ihot ni hapor siaw doi nang petangis dalam arpogos si tanuaing duk sangat di tatu harajaon di debata semuanya akan diubahkan Tuhan yang menjadi upah kita adalah senyum kebahagiaan untuk selama-lamanya. Jala manang nabuhame alai takuwo to dah molo mabai PAI bah baik tu nabo sobulung baik tu amadot tu kainao heraso menarik nama jamita surgon na baru nanya ti nong malas tu zolmon nang mendaftar tu surgo na rohado mulu jinamita surgo ima par zolma mo dohodok manusia alai mulu jinamita ho muzizat bolang masudi apalagi mulu jinamita ho nang natuan sedat cabe na kariting ditangyak ko kay baga kay torbolang masudi ho ala karitik cabe dan boy ala naubelga ujung di pardalanata ido naroko do manang surgo jedang boy jaladang istilah tertariknya benota ketika kita membahas khotbah tentang surga karena itu adalah pertarungan terakhir dan paling besar segala sesuatu yang kita lakukan pada saat ini tujuannya hanya satu tu surga do mangang urang burjuho tu jolma kamanginang anggoneng dohono bro balason itu hanidi balason itu mol solomoro hana moha
Alai dohonom maraka manginang au pohai di parar debata. Gabe pilih aku pararon nama au dohot nagabe mangingani surga hasonangani. Semua diarahkan ke sana. Malu burjube kita mama kuligi tetangga suatu pola taruh ase pasu-pasu iba ase pasu-pasu malu selomoro ana boha dohonot tado molo pe pardame kita molo pe naringgas kita mama kulingi dohon nama kasogo kita dohonot tado anggia di parar debatai gabe parsidoho tau bilangan di naborsia di siamunna ima surga hasonanga molo burjube hoinang pajuan juamata sausonari mulai saut unang pola do sonon anggia buba tutumai alaina rumikot sutu tinggal ho dia binaroko ya mah sana museman nong jalu Yesus soban na mati kini ama aku ana itu dohono mu mainong bah azwaku do saleleng mangolu anggia di parar tuhatai ho bongo tu siaw hido anggo tujuan akhir ni ha Kristenota dang tajuai malu sinuan nadengga do tatap labatan na malu bursuhita mangula si ulauta di pasu-pasu di batana niulan di tangga doh pikirata dang adok persoalan jalan adok si bahaso disi dang pola hera kamu malu bursu di batama masu-masu kamu akan bursu marroha apa yang perlu diherankan bapola mahera di bapa mereng di bata ala bursu hoinang gaya bursu tuhatai tak kera nawisi alai nagabe hera radoh tuhatai kita berhenti berbuat baik dan akhirnya kita pun bukan menjadi salah satu penghuni surga ini. Ai namura do hitau burju, namura do hitau juga jamin mai. Nyona kenapa sebelum pagi-pagi olo roma di Facebook on. Puji syukur. Cuaca lu besoi begitu indah. Terima kasih Yesus. Budi mau. Japi itu bagi mai jam 10 ngai benom musi di Facebook ngai maunya apa sih di telepon tangi balos di SMS tangi balos istinna 2 jam kere jam 12 ama musi baik sampai di sini lah kau ya amango aina 3 jam do bertahap berzuna itu nami nabi gazom dong harusnya ini kita pelihara. Karena apa? Upah kehidupan kita jelas. Dohonon itu hanima tu hoinang einang nau di lagu Roma tu harazauni sabarmi huparar dari pilihanmu mangaju-aju dong asari pemdo sudah keluargam abang Roma tu siamukon kuida doi burjumi mangaju managihon dohon manarihon akahang gini tu somma damang itu luar biasa. Ciunang murah-murah bigas, sotuk tinggal kalasita. Lapatan na marumur 40 tahun. Ngayon Tuhan ni, susur ko do, kubiyarin ko na ina masang jol mama cerita makatay. Kira susur ko do, kubiyarin ko bed na. Alay pa 40 tahun ton, so ina matakang ni bayo. Buhabi parmasunga, ima do ko na tinggal kelas. Jalan ang buhay naik. Ay molo nga sahat, awa, rubani, tuabi narok ko bahitaw sude aw do hotamu. Dungi marpu mahita si bertoba mahita dangadong lapatan. Ibarat nasi sudah menjadi bubur, sarapan pun tak boleh. Ubah kehidupan kita jelas. Ima napa duahon, napa toluhon jalan aparpudi. Nilai kehidupan kita menurut Yesus. Diturpuhom masai takas, puasa ini, puasa adok tu surgo, adok tu api naroko. Ahadi dok Yesus nama lero audang dilihok komangan nama uas doau dilihok doau minum naburo doau alaidang dijakoko namar sako ulung doau alaidang diparulo siho nah hacitan doau jalatar hurung alailas so didulo ho dungi di do Yesus nasa nabi nahem utusada anggi kuno metina tuau doi sebaliknya naso binahem muna tuaka anggi kuno meti audo nasonia tomuna di sini. Sekarang kita diajak menjadi sadar bahwa menjadi Kristen itu tidak main-main. Menjadi Kristen itu harus memiliki buah yang jelas. Ikut takas do parbuhena, ahamai burju marsaon, ahamai burju mangurupi, ahamai burju majakot dongan, ahamai mardame-dame, ahamai murah. Laho membuat akados niroha. Parbuheni ngoluktein.
Jadi parbu ini ngulu na tersongonom ma. Adong ison na punasa durian bertudu mazuita. Ubotro nang musim nang napalau zane. Ise mesok par durian, isulon ni zamuna durian ni. Amang situat ta. Situan ami. Parbu ini durian ni molo ngamar boras durian ni ro musimna. Adong dozolma mencoba manakoi. Adong dato, adong doi maddanggurkat, adong doi mangarabas, adong majakik tongaborni, adong doi nama jalo dinggan. Alai somoni ma parbu ini durian ni, idangguri irabasi suku-suku kusitu nami. Tahun ini muse dung lamar boras durian ni, tong do durian di leoni mana? Iliak kau nai, harusnya begitu. Jedang boy akamanginang topu gabi dongamu marbade nuaing nahiani rupamu dang boy do hono parcuma hurupi ho tidak bisa dogma patik ni debata patik ni Jesus do nani ulahommu di sini songo parbu ini dulia nima naeng soi pakulingi hoa weda marsogot urusanmu mai alena denggan iko benokku wah jelairu hatani terpuhon bahkan didok male adong di daho tetangga tanah male dang dilehok komangan oh ternyata amang inang dan sai tugas tak moloholan laho mangicagya kana pugos sotung haluar hada tamadok ay balgar pestanay emerguna gilengan uhamana pugos bah apalaho ma amang mabotoy na pugos iko juomu mahata ni rebatana di turpuhon ingot amang inang mula dong jolma namora mabai kesaksian doa ke pejabat tinggi Tuhan berpihak dalam kehidupan saya Tuhan luar biasa dalam hidup saya Tuhan menguasai hidup saya memberkati saya berlimpah-limpah saya menjadi kaya raya tunggu di ayat asing wajah Tuhan Yesus justru hadir kepada mereka orang-orang miskin dan menderita alaniaha ino buruk ni Tuhan Yesus bah marpestai ho soy berekoho barjabung tumatangis ala sorong be panganonna ba marsorak-soraki ho amang ipaswa saya ko artam ijolo ni jabung paribammu manang anggim manang haham mga comanga di pasobuho kini kita dididik bahwa wajah Tuhan justru hadir kepada mereka orang-orang menderita dan sedang mengalami kepahitan nah alani amanginang tang boy gabe tutup si malolong ta manang gabe ta tutup pakilala ata molo taida akan masa sesongoni porsea mahamu amang inang ketersinggungan di Tuhan Yesus tuaka pardosai di bonus dunian na bogosi di bonus dunian na somarama somarinai di bonus dona mabitungi di pakulingi pedang tarhona mamangalehos saotik tarhona mangaleo saotik isuku pedang ima ketersinggungan nih debata boy hudo ketersinggungan manang sesuatu yang melukai hati Tuhan ketika kita Bapak Ibu Saudara terlalu merendahkan bahkan menghina-hina mereka yang harusnya kita bantu yang harusnya kita tolong yang harusnya kita doakan yang harusnya mampu hidup bersama dengan kita jadi dang boy cuek. Nah, kamanginang adong do perlu nyor rahu babua. Dalam kehidupan niha Kristenota, jojo dorahita sadar tidak sadar diikat dalam bentuk kekristenan yang salah. Puasa hudok, ala adong do tolu ha Kristenota na salah. Ala idang gabe Kristen na aktif, dan gabe Kristen na sejati, ngabarjolo mai Kristen verbalis. Ay boyro songonon. Temenang. Sabar mahoda poharo madok sabar tujol mana somanga dua kau masuk sabar mahoda anggau nama lei lau maho ai sobuto ngawalani sabar mi soido kokobi amanginang sabar tusina pasti leho maidah sabiring alai ima Kristen verbalis aupe sipata huabiari do diriku songo padita alaniaha ala hola verbal au godang ala godangau makatai godangau marjamina godangau pararat hata di debata
sotung di do Tuhan tebah wang kedan holam madogo ibotoho ala disibuku makata itu satu son langsung sempak diho makarezohon. Saya juga kadang mengkhawatirkan itu, walaupun saya juga mencoba berusaha bahwa saya bisa berbuat hal-hal yang pernah saya khotbahkan. Saya akan pergumulkan alai gudang mahita songoni hola kata dangboy gabe Kristen verbalis hola verbal dah memang dihamu olo buat acaranya itu kan napa dua hon gudang dohita gabe Kristen historis. Anak-anak napa sobulung saya tanya dulu, kenapa kamu bertahan menjadi gereja KBP? Napa sobulung? Karena bapak mamamu AKBP? Ya. Jadi biar dohita tong bahwa ternyata HKBP biau mula sinuku bahasa HKBP hoinong sia gapak tu gopung sia dabak tu dopung HKBP tah ala na turun temuru do HP huri pudo do horon dia kana porsia songonon wasa di HKBP holai di HKBP do parjumpang aku do Kristus si balua daging tordiku itu baru hebat. Ini hamu pe mamure kageleng tangboy songoni. Kau nak mau berangkat kau ke Medan ya nak, harus HKBP kau nak. Mama kan HKBP, dangi do honommu. Meng na HKBP ho inang mang HKBP, mang GKBI siswa tonommu tu nasida songon natoras, pohado sa parjupangan na dohot debata, takas dihuriai. Maka jangan menjadi Kristen historis. Saya juga tidak perlu menjadi orang HKBP kalau toh hanya bapak saya menjadi HKBP. Karena itu terlalu kerdil. Alena pasti harus idohonon puasa HKBP hamu ditanami ala di HKBP do parjumpangaku dohot Kristus napa luahud daging dohot todik napa toluhon adong musedo Kristen simbolis holan adong simboli Kristen titio mabibilla mangalenga lego ba Kristen saidoi apalagi akainan pakai amur naik kalungmu kalung dipakai ando mulu suruh diangkat bukan maksud tu kaina ka somal doi maben mata ni kalung nai sali jauh pamana marsibulu sama ina tau dipajak doh para rizumat Islam nahu doh agana rizumat dolah Allah dungi pakulingi maina tahun. Ibu, Kristen apa agamanya? Turibu aneh, kalungai. Kristen apa ya? Aja ibu mazol mana super kalu, naso Kristen bion. Alai nagudengan mahita songoni. Olah ni inu patuluh hoka Kristen otta. Jala gudang dope, somal doro tujuh buta. Mang nei seme majalo pangurupion. Tabereng mangamar karudung, tabereng manganaside tutup majabutan. Sedekah om. Ahamero amat tahun itu do gabar perjamuan kudus di Jabunai Kristen kami yakin jeolanon dema beni mana Kristen gaparo tahulia pesapuluh tahun subuh asa Kristen kia kamu tetapi di luar itu sejatinya adalah apa yang menjadi buah apa makna dari hidup kita dohonot tama di poin apa to dohonot ahadola pataku tu dong aku ahadola pataku tu kanaburo ahadulah mataku tu pangisi mijamu. Dengan demikian yang Tuhan inginkan doa kerinduan kita kepada Tuhan pasti do tohi tapi sahadunang tusiamun ni Tuhan ta Yesus alania kamanginang unang ma paula soida akadongata namale unang ma paula soboto akadongata namawasi unang ma paula sodereng akanaburo akan marsako gulung akan hacita don atar hurung alana nang dinasida pe patardo bohini Yesus patardo bohini debata naik korak patari nian bohini tuhatai dihita saluhutna yau dihamu dot sude akan aporsia amin martanya kita mau lihat di hoi Tuhan dihatam nak tolas di tonga-tonga nami
Saile homari hamik gohodo biso. Asatung tarulahu kami uni. Di bagasa kapor siaw na siyak ko. Marhite-hite Jesus. Amen.